Ntawm no yog cov pov tsawb na, twb txhawv lawm tab sis mas tsis tau tuaj ntov mus noj xwb. Teb chaws no ces cov tsawb no yeej cog tsis tau noj na, tsuas yog noj lub pob tsawb los yog lub txiv tsawb xwb, noj lub paj tsawb xwb. Tsob no, ntsia saib tsob no ua thij no na, cov thij no yeej zoo nkauj kawg os, tab sis mas thaum muab nws cia ntev mus ces nws cia li, cov thij no sawv tsis taus li na. Txhawv muaj peb plaub tug na, tab sis mas noj tsis tas tsis tau noj li ces no yog ib lub na. Lub no yog ib lub pov tsawb nyob no no thiab. Lub saum no kuj yog ib lub zes nas na, kuj muaj nas thiab. Nplooj ntoo yeej daj tag lawm tab sis cua loj dhau ces cov nplooj daj.